bei Allo TV an zwar ooh. Moien, mein Numm ass Jenny an wëllkomm bei Allo TV. Ech wollt haut nach enker perséinlech mat iech schwätzen an ech hunn dat scho sou laang net méi gemaach, sou virun der Kamera schwätzen, dofir ass dat grad déck komesch. Mee ech wollt iech haut weisen wat ech sou kaf hunn déi lescht puer Wochen. Jo, dat ass vill, mee ech hunn dat alles iwwert engem bësse méi groussen Zäitraum kaf, also ongeféier zwéi Méint. Ech war zweemol zu Amsterdam. A wann ech do sinn, hunn ech keng Kontroll. Dat heescht, ech hu vill kaf. Jo, ech mengen, ech leeë lass, well soss gëtt dee Video ze laang. Also, et ginn Schung, Kleeder, nach Schung an nach Kleeder an nach Kleeder. Also, ech leeë lass. Also, dat éischt ass eng Box an déi hunn ech am Topshop kaf. An déi eenzeg Boxen, déi ech un, sinn aus dem Topshop, well do kann een d'Gréisst an d'Breet aussichen. An well ech zimlech kleng sinn, si mer d'Boxen ëmmer vill ze laang. Also passen entweder uewen net oder an de Been net an dat ass ëmmer, jo, ee Problem. Dofir bei Topshop ass dat gutt, well do kann een eben déi zwee aussichen. Dat ass einfach eng ganz schwaarz Box, eng Skinny Jeans, déi ass an de Knéie futti a meng Bom beschwéiert sech all Kéiers wann ech déi undinn, dass ech eppes kafen, wat scho futti ass. Mee ech mengen dat ass. Ëmmer sou bei de Bommen. Dat ass dat éischt. Dat zweet wat ech kaf hunn, dat ass nach eng Box an déi hei ass aus dem Monki. Dat ass sou eng ganz labber Box, eng Pyjamasbox an déi ass einfach sou gemittlech. Bësse grouss, ech hunn se e bëssen ze grouss kaf, mee dat ass ok. Jo, déi ass einfach ganz breet, déi ass gro, ënnen ass se erëm bësse méi enk an ech hunn se misse eropdiebelen, well ech kleng sinn an se ass ze grouss, mee et geet. Jo, ech soe keng Präisser, keng Gréisste, well ech wëll net wëssen, wéi vill ech ausginn hunn. An d'Gréisst ass am Fong jo. Dat nächst, dat war eng kleng Posch an déi hunn ech schonn oft benotzt. An dat ass einfach esou e klenge Rucksak, dee kann een, jo, dat ass e Rucksak, direkt mol. Dat war vum Forever 21 an dat ass Falschlieder natierlech. An den ass einfach praktesch, well den ass net ze grouss. An bannendran hunn ech och ee Portmonni, deen ech kaf hunn an dee gesäit sou aus, well ech hat een, deen hat ech virun zwéi Joer mengen ech kaf an deen war einfach futti. Scho sou laang war dee futti an ech hu kee fonnt, dee mer gefall huet an endlech hunn ech deen hei fonnt an deen ass och net ze grouss, mee dat ass einfach déi perfekt Gréisst. Dee war vum Pull and Bear. Hunn ech een sou BH kaf, mee ech mengen interesséiert keen, dee gesäit sou grouss aus. Dat Ënnerwäsch. Dat nächst wat ech kaf hunn, dat war am Zara. Dat hunn ech hei Lëtzebuerg kaf viru puer Deeg, well ech och hei keng Kontroll hunn anscheinend. Mee dat ass sou een T-Shirt. Ech weess net ob een dat lo gutt un der Kamera gesäit, mee deen ass hei sou op. Gesäit ee guer net. Jo, dat ass hei sou op an dann ass hei sou een Stoff deen ëm den Hals geet. Dat gesäit einfach richteg gutt aus wann een deen unhuet. Hunn ech een Plover vum Pull and Bear och an ech kafen ëmmer alles grouss well et méi gemittlech ass. Meng Mamm beschwéiert sech ëmmer mee jo. Hei ass sou een Plover deen ass sou gemittlech a sou grouss. Deen ass wäiss, blo a rout an jo hat ech och schonn un. Gemittlech, waarm. Dat nächst ass nach ee Plover, deen ass vum Stradivarius an deen hat ech nach net un, konnt iech de Präis souguer soen, dat war 29 Euro 95 an deen hunn ech och vill méi grouss kaf wéi ech eigentlech brauch, mee jo deen huet vir sou dat, ech kann dat hei guer net. Jo, dat ass einfach ee schwaarze Plover, deen ass net ze laang an den Äerm ass en sou méi enk an jo, vir ass en eben sou op. Dat ass dat. Dat nächst ass eng Jackett. Meng Mamm huet mir déi kaf, well ech natierlech der vill ze vill ausginn hat an ech wollt dat hei net kafen, mee en huet mer sou gutt gefall a meng Mamm war sou léif an huet mer e kaf. Dat ass wéi e Mantel, deen ass sou beige an deen hat ech och nach net un. Dee war 59, also 60 Euro vum Stradivarius. An jo, Äerm sinn sou richteg breet, dat gesäit een elo guer net, mee déi sinn breet. Dat geet ongeféier bis bei bis bei d'Knéie bei mir. Bei engem normal grousse Mënsch bestëmmt Net sou déif, mee jo. Dann hunn ech nach eng Jackett, déi hat ech scho bësse méi laang an déi ass vum Bershka. An dat hei ass einfach sou eng wonnerschéi Jackett. Ech hunn déi misse kafen, obwuel ech schonn sou vill Jacketten hunn. Ech man se mol zou, fir dass ee bësse besser gesäit. Jo, dat ass sou eng Bommerjacke, Bommerjacke, jo, sou eng Bommerjackett an déi ass gréng a sou Ech weess net ob een d'Material gesäit, mee da sinn iwwerall sou Blummen drop an dat ass dat wat ech sou wonnerschéi fannen an och hannen um Réck. An déi hei ass richteg waarm, déi ass perfekt lo fir dat Wieder. An ech hunn déi natierlech och bësse méi grouss kaf an da kann een en décke Pullover drënner undoen an da geet dat. Sou, dat war et am Kuerf. Mee ech hunn eng Tut. Also, nach een Kleederdeel an dat ass esou een Top deen ech kaf, Stradivarius mengen ech och, jo. Dee gesäit esou aus, ass e bësse kal dofir, mee wann een eng gutt Jackett, eng gutt déck Jackett huet, da geet dat. Dat ass sou rosa, och sou weich, ech weess guer net wéi ee Material, wéi dat heescht op Lëtzebuerg, ass sou Velvet, mee jo, sou ganz einfach ass dat. Dann hunn ech 3 Puer Schung an ech kafen normalerweis net wierklech vill Schung, mee wéi ech schonn zweemol gesot hunn, keng Kontroll wann ech ënnerwee sinn. Also déi éischt, dat sinn déi hei, déi hunn ech am Chaussea kaf an déi gesi sou aus, déi hat ech nach net un. Dat dat wat mech un deenen nervt ass, déi quietschen einfach, dat héiert ee lo net. Nee, gleeft mer, se quietschen an déi rutschen och, mee déi ware sou bëlleg an déi si sou schéin an dofir hunn ech se kaf. Dann hunn ech am Pull and Bear, mengen ech war et, Schung kaf, déi absolut net fir de Wanter sinn, mee ech hunn se awer kaf. Déi gesi sou aus, dat sinn einfach sou Turnschlappen an déi gesi bëssen aus wéi Air Force vun Nike, mee déi sinn aus Lieder an ech doen näischt un wat aus Lieder ass, dofir hunn ech déi hei kaf an se sinn och vill méi bëlleg an déi gesi grad sou gutt aus a wann se futti ginn ass net sou schlëmm well se net sou deier waren. Ech mengen déi hei ware sou 35 Euro oder sou. Dann hunn ech nach ee puer Schung an dat sinn einfach déi schéinste Schung déi ech jeemools gesinn hunn. Déi hunn ech am Pimkie kaf an dat sinn déi hei Stiwwelen, déi si sou wonnerschéin. Ech wollt déi guer net undoen well ech se net wëll futti man, mee déi gesi sou aus. Och sou gemittlech, e ganz klengen Talon. Mee jo, déi hei waren 35,99 Euro. Dat war et fir haut. Ech hoffen de Video huet iech gefall. Ech hoffen dir freet iech alleguerten op Chrëschtdag, well ech freeë mech sou mega drop. Dat ass déi bescht Zäit vum Joer. An jo, schéi Feierdeeg, well mir gesinn eis net méi viru Chrëschtdag. An ech gesinn iech dann no Chrëschtdag. Ciao!